26 Asrambari constituency o Tipra Motha bodol ni wngwi batainai MLA Animesh Debbarma kwplai wngma bai tini kokti salo pali silai tongthok laikha joto amchaini lukurok. Tei o kwplaini pandano palai laikha 26 Asrambari ni Siramkhora ADC village amchaio. O kwplaini pandao manjakha MLA Animesh Debbarmano khobwi MDC Ananto Debbarma akhosong. Joto jaga 24 ta bisingo omo montri tabuk Asrambari kendro Tipra Motha tini mani bagwi oro tini warrior sok tabuk tini kwplai mani panda. Jotono khale khale hambai. Ananto Babu tongo, bono mwsana tongo, sijak hai. Norok song bai khe mwsanani bo